Hello, how are you? Good to see you here once again. Iwui YouTube channel li ini samphangluishitda khaleiwui vang nali kachungkha ningshilei. Arui atam hiva, ini khani kashikawui vang maram akhawui machukngarumsa. Chiva khikhala jilaga ithumwui kuingatokli reticular activating system da lei. Chi mavāchaoranglaga ina hiwui maramli khiwuivang eina ini khani ngazekshi khala kaji hi hāngngai. Many times, ini khaniwui kuingatok hi positive vak maningla negative vak ara chiva thuikahai ngavai. Kala chimang maningla, ini khanina mi akhali maningchāngakha, awui maramli jakshimei khangai jakshimeida kashāla samphangai, kala yangkhring khangai yangkhring kahaila leipapamai. Chithākhamei eina, ini khanina mi akhali leishikahai atam tharanli, nawui boyfriend lapai, nawui girlfriend lapai, leishi khangai leishithuihaowa. Nawui girlfriend va china nali kaphela leishimei. Hili maram kahak akha lei. Chiwui maramli ngazekngai lei. Chimang maningla ithumna ara Tangkhulnao kachungkha leira, ayarli pamlaga, or shimlila ot sāngaroklaga, kachichāwui mirin chongza ngahuilaga zatda khalei kachungkha leipapamhaira, kha chungkhameina, nawui otva kathāli khala da khangahān atam tharanli, iwui otva chichingnei, iwui otva mangā mamamnei, kaji hi kachungkha kashā samphangai, inala kala nanala samphangda lei. Ithumwui kuingatokli brain neurons hi 86 billion neurons lei. 86 billion neurons. Hi ithumwui shipai kathānei. Ithumna arui ngalāngda, for example, nali ina apple. China chiva na picture eina phatsāda nawui kuingatokli rāzanglei. Millisecond before, apple wui topic mamatuithukida apple hi ini khaniwui kuingatokli khikha marāngaimana. Kha ina apple chi, chikha reoda information pull out sāda khalei chi, ithumwui, ini khaniwui brain neurons na kasānei chi. So we have 86 billion soldiers with us. Chithāhaokida, reticular activating system hina kathākhala jiakhava, ini khanina Tangkhulnaowui kaphā maram phangā, or Tangkhulnaowui kaphā khi mamei leikhala jiakha brain neurons china katongana pull out sālaga information chi, chi feed sā china ini khaniwui kuingatokli. Kala ishi Tangkhulwui khangazan chi, reodala horzak kachungkha information pull out sā china chi reticular activating system na sāda khaleina chi brain neurons hi khangachon eina. Chithāhaokida, example sāda, marakhali, ini khanina phayop kathar tongakhava, bazar li kazat atam tharanli, phayopli yangser chithāda thei. Thāda nali yangrālaga nawui pheili thāda yangzangser chithāda thei. Kachi, thangkachidawui activities nei, nana ina phayop kathar tonghaida khayang maningnei. Kha chithāwon na kathāo. Ini khanina gari akha ningkachāng, Pulsar or i20 or Volkswagen ningchāngnei da phaning thangwonva, bazar lila chi, chimang zatsā. Gari chi kachungkha thei, nana ningkachāngva chi. Chi, chili magic khalei maningmana chi, that is not a coincidence. Kha, na ina phayop tong thangwon, kathar tong thangwon, or ini khanina bike akha ningchāngda zat thangwon, chungda kathei chi khiwuivang khala jiakha reticular activating system hi activate sāhaina focus chi chipakvāhaina ya. Chithāhaokida, good news is this. Now you and I know what is reticular activating system. Reticular activating system hi khikhala kaji chi ini khani theida chimang maningla, ithumwui mirinli hina kayākha influence leikhala kajila ini khanina phap tāhaira. Chimang maningla, reticular activating system hi ini khaniwui control li lei kajila, ini khanina arui hi theikahaina hi. Chithāhaokida nana mangā vak vākida leida khaleili, ini khanina, ini khaniwui mangā journey zatda leida khaleili, career lapai, study lapai, or anything, right reticular activating system hi chokshok atam tharanli, ini khaniwui mirin hi ngavengmeikharla. Chimang maningla, ishi aruihon ithumwui miyur hi leishi khangarok vātlāklei. Khiwuivang khala jilaga reticular activating system mamathā khanā hi release sāngarok haina ya. Chihaokida ini khanina haophokpai, ini khaniwui eina haophokpai, leikashi chi activate sāsa, kala positive energy chi activate sāsa, kala hopeful sālāk eina kharing chi activate sālaga zatsa kaji hi, arui ina nawui aman saklāk kahai atam hi ngapaikhuilaga nali hi ngasangarum khangaina. Nana nawuili thukmeida, mathāmeida points leiakhava comment chilila yimilu. Kala subscribe masārangda leiakhava subscribe button chili nammilu. Nana ini khani thāda kapam hi eina phākapai, tamkhuikapai, shikhui ngarokkapai leiya jiakha subscribe sāmilu. Ningshilāk haira, ini khani thaklāk eina samphangluisa. Thank you.